Dunya sigi begede ke kitai lebuh nuan nyingkang kaki ngagai jaku Tuhan. Shalom viewer, subscriber. Terima kasih laban udah uhh meda video tu ninga ke jaku Tuhan sereta kitai udah share video tu ngagai orang bukai. Terima kasih. Tuhan merekat ke nuan, Tuhan merekat ke pengidup nuan. Tuhan deka ngereja pengawa Iya ba dalam pengidup nuan. Menyadi dalam Kristus, aram kitai meratika jaku Tuhan iya nya pasal dunya begede ke kitai. Video sebedau tu pan aku engka bisi madah pasal utai ke bansa tu aku nekan ne sekali da. Iya nya dunya begede ke kitai. Nyadi dalam Kristus. Dunya iya nya pengawa di luar Tuhan. Dunya reti nya sitan tauka roh jai tauka runding ti jai pengawa enda manah semua nya enggi sitan kitai nemu utai nya baka nya. Asal di luar jaku Tuhan semua nya enggi sitan. Kitai nemu baka ni gaya runding Tuhan tauka deka Tuhan. Juluk ati Tuhan laban kitai bisi meda jaku Tuhan tauka macha jaku Tuhan dalam pengidup kitai. Menyadi dalam Kristus awakka kitai nemu kitai ngerejaka pengawa Tuhan, Tuhan pun enda ngelebuka kitai. Nyadi kitai nemu dunya ngelaban Tuhan. Amen. Iya nya perintah sitan ngelaban perintah Tuhan. Ari nya kitai nemu barang sapa di dalam Tuhan deka diperinsa deka dipegedeka. Nya alai bisi ba jaku iya ba dalam Bup Kudus kitai enda tau enda ngasika jaku Tuhan barang sapa datai ba pengujung nal iya deka diberi enggau mahkota ti meruan belama-lama iya enggau nama. ti diberi iya nama ti baru nadai orang ti nemu semina nuan enggau aku. Amen. Nyadi enti kitai meratika ba John bab 15 ayat 18 datai ke 25 enti dunya begedi ke kita ingat iya endang udah dulu begedi ke aku sebedau iya begedi ke kita. Enti kita enggi dunya, dunya deka rinduka kita. Nyadi ke enggi iya empu. Tang laban kita ukai enggi dunya, laban aku udah milih kita ari dunya, nya alai dunya begedika kita. Kingatka jaku ti udah disebut aku ngagai kita, Ulun enda besai agi ari tuan iya. Enti sida merinsaka aku, sida deka merinsaka kita. Enti sida ngasika jaku aku, sida deka mega ngasika jaku kita. Tang sida deka ngereja semua utai tu ngagai kita ketegal nama Aku, laban sida enda ngelala Iya ke ngirumka Aku. Enti Aku nadai udah datai lalu bejaku ngagai sida, sida tentu enda bedosa. Tang diatu sida nadai kebuah berdosa. Barang sapa begedika Aku, begedi mega ke Apai Aku. Enti Aku nadai udah ngereja ba bala sida kereja ti nadai udah kala dikereja ku orang bukai, sida tentu enda bedosa. Tang diatu sida udah meda kereja ajih ti dikereja aku, lalu sida begedika kami duai apai. Tu ngamatka jaku ti tulis dalam Adat sida, Sida begedika aku enggau nadai kebuah. Sida begedika aku enggau nadai kebuah. Menyadi dalam Kristus, nya alai dunya begedika kitai. Enti orang begedika nuan enggau aku ti nitihka Allah Taala, sida iya dulu begedika Tuhan ari begedika tua. Nama kebuah laban Jesus udah madah baka nya. Enti orang ai meda nuan, reti nya orang ai meda aku, laban aku ngasuh nuan madahka jaku tauka berita manah tu ngagai semua orang. Jadi enti sida begedika nuan, sida merinsaka nuan enggau Nadai kebuah, reti nya sida iya ngagai meda aku iya nya sitan tauka perintah au perintah kegelapan ku kitai kerajaan sitan. Nyadi dalam Kristus tiap orang dipilih Allah Taala deka diperinsa. Nama kebuah? Laban kitai ngembuan kaul rapat enggau Tuhan, laban Tuhan sayau ke kitai. Nyadi penyayau Tuhan nya iya ngasuh sida sitan tu tadi gesak. Iya ngasuh sitan tu tadi jealous ku kitai. Enda nyamai ati reti nya kitai ngambi kedudukan sida suba. Malaikat dikumbai anak Tuhan ba uhh Old Testament. Kitai nemu sida iya tinggi ati lalu dibuai ngagai dunya. Dia sida dikumbai sitan. Nyadi kitai tu enda nyalah baka ke ngambi tempat sida iya. Sida begedi ke Tuhan. Tang sida enda ulih datai jari ba Tuhan. Sida iya deka datai jari ba kitai. Tang laban Tuhan udah besemaya, Roh Kudus ku datai ngagai nuan, nulung nuan madahka nama utai ti patut ti dikaga nuan. Nyadi dalam Kristus, kitai nemu Tuhan udah mati ke kitai semua laban darah udah nuchi kitai. Nyadi ambi meh kesempatan tu kitai sama-sama mulai keterimpu ngagai Tuhan. Nya meh penting iya amat. Iya pertobatan iya nya nesal ati tu setiap hari. Kitai kadang-kadang enda berasai kitai ngereja penyalah angka utai nya digaga kitai baka nya aja tang kitai mesti ka selalu minta ampun ngagai Tuhan. Kitai tu orang dipilih Tuhan enti kitai meretika ba John bab 15 enggau ayat 16. Ukai semina nya aja menyadi dalam Kristus bisi kebuah ti bukai. Dunya begedi ke kitai. Anang ngirau enti dunya begedi ke kitai reti nya kitai tu ngereja ke pengawa Tuhan enggau ba abis runding, ba abis ati enggau ba abis semengat. Enti ne pia tua nyadi orang ti suam-suam kuku iya. Uji kitai mereti ke pengawa ajih ti digaga Jesus enggi orang ti enda pechaya. Pengawa ajih ti digaga Jesus nya enggi orang ti enda perechaya. Sama mega jaku nyelai tu ko kitai madah bahasa Roh Kudus speak in tongue nya salah siti ke bukti ngagai orang ti enda perechaya. Sama mega ngagai uhh pengerai tauka kitai muru antu karunia-karunia ti diberi Tuhan. Bisi kebuah iya Tuhan meri kitai karunia nya. Iya nemu nama utai ke deka ngelaban kitai, deka ngempang jalai kitai begiga ke Tuhan. Nya alai nyediaka jalai, iya nyediaka Jesus ngagai kitai. Laban pengawa ti digaga kitai tu iya nya enggi orang bukai. Reti nya nuan enda tau enda nyadi teladan, enda tau enda nyadi ke chuntoh ngagai orang bukai. Enti kitai ngembuan Tuhan, awakka pengawa Tuhan nya ngerembai ba pengidup kitai dulu baru ngerembai ba pengidup orang bukai. Laban orang bukai deka meda pendiau tua, chara tua bejaku, keni gaya pengidup tua. Dalam pengawa Tuhan, menyadi dalam Kristus enti kitai besebut ke utai bansa tu ne panjai cherita iya. Nyadi awakka kitai nemu nyadi dalam Kristus di dalam Tuhan ukai nyamai. Amat mih semaya Tuhan dikesebut iya kiba kanan. Aku deka tu, aku deka nya merekat nuan nya. Betul kitai udah nerima nya. Tang kingat pengawa Tuhan tu ukai pengawa ti uhh semampai nyamai. Enti kitai bebendar kitai nemu bekeni gaya uhh dunya ngereja ka kitai. Uji kitai meratika pemati sida rasul ti begulai enggau tauka bala murid Jesus enta deh bekeni pemati sida iya nya. Menyadi dalam Kristus enda ibuh sida ke 12 iko nya. Kitai meratika Jesus aja iya ngereja enggau pengabis ati, pengabis semengat enggau pengabis runding. Dia iya ba John ditu iya madah ba John ditu iya madah ne ba John ditu iya madah Sida begedika aku enggau nadai kebuah pedis amat. Enti tu bisi penyalah orang iya meda tu anak ngawa laban tu besalah laban tu ngerejaka pengawa ti jai. Tang enti nyema orang bejai tua enggau nadai kebuah nya pedis agi. Pedis agi nya. Baka kitai makai nadai lauk nya. Enti baka tua jai tua diukum orang enda ngawa. Kira ke makai lalu bisi lauk reti iya mesti nya. Tang enti orang bejai ke kitai tanpa sebab enggau nadai kebuah chukup pedis nyadi dalam Kristus. Nya alai, Jesus datai ngagai orang ke enggi iya. Tang sida enggai nerima penatai iya. Enti sida enda ngaku diri bedosa reti nya sida nulak penatai Jesus ke dunya. Menyadi dalam Kristus. Reti nya, enti Jesus enda datai ke dunya reti iya sida enda bedosa. Tu Jesus ti datai ke dunya reti nya sida iya bedosa. Ukai orang ke suman ti memerlukan doktor tang orang ti sakit. Sapa orang ti sakit? Iya nya kitai orang ti sakit, kitai mesti ka betemu enggau Tuhan, kitai memerlukan Tuhan, kitai memerlukan darah Tuhan kena nyumanka semua pemedis-pemedis dalam pengidup kitai iya nya pemedis roh kitai ti ngelaban iya suba. Amen. Pengawa nya nunjukka pengawa ti dasuh Tuhan ngagai Jesus. Pengawa Jesus ti digaga iya ba dunya nya bersaksi tentang Jesus. Utai ke ka apai ti digaga Jesus ba dunya tu nengah Roh Kudus. Amen. Kitai mereti pengawa nya utai ke ka Tuhan nya tadi nunjukka aku tunang sigi amat datai diberi nama Jesus lalu pengawa iya nya meh besaksi tentang aku, ku Jesus madah. Mereti kitai. Uji kitai mereti ke kitai mereti baka ni ulah tauka pengawa dikereja ke Rasul Paul Rasul Paul seduai Silas ke chunto iya menyadi dalam Kristus pereti manah-manah. Bala murid Jesus enda diterima ketegal ngaga kereja ajih muru antu ba indu ti tau nujum. Nya. Nyadi, tu pengawa Tuhan. Munyi ku aku, kitai enggai biasa-biasa dalam Tuhan. Kitai enggai uhh semina ngembuan teori penemu dalam Tuhan tang tua enda meda kuasa Tuhan. Nya empai entu manah. Udah manah tang empai entu, empai chukup manah. Iya enda tau enda pengawa Tuhan nya tadi digaga sereta tua meratika kuasa iya, ngembuan kuasa iya, ngena kuasa iya nya baru iya. Enda nyalahka baka Tuhan Jesus enggau Roh Kudus enda ulih diselaraka. Jaku Tuhan enggau Tuhan pun enda ulih diselaraka. Jaku Tuhan enggau Roh Kudus tauka Jesus enda ulih diselaraka. Ke nya reti iya nyadi kuasa Tuhan iya nya jaku Tuhan enda ulih diselaraka. Nya alai pengawa Tuhan tu enda tau enda dikereja ke tuan enggau kuasa laban nya kuasa nya. Amen. Laban nya kuasa tu enda tau enda ngena iya. Kitai nemu bekeni ga karunia ti diberi Jesus. Ti diberi Tuhan ngagai kitai. Ku iya madah nuan enda tau enda ngembuan pengingin ti manah. Ari pengingin nya aku meda lalu aku meri nitihka peneka aku, ku Roh Kudus madah. Ji kitai meratika ba surat pasal Kereja Rasul bab 16 ayat 22 sampai 24. Kitai nemu sebedau nama iya nyadi Paul iya nya iya Saul. Saul tu ukai orang manah. Pengawa iya ngerejaka bala sida Kristian orang ti percaya. Pengawa iya iya ngemba orang. Iya ba ambi ulih iya ba ambi ulih kiba kanan iya ngambi ngambi iya tu tadi uhh pengawa iya ti ke jai nya tadi bejalai enggau manah deh ngagai ngagai ketuai ketuai mia bisi te sain bisi te chup bisi te padang tadi nentu ke nya aku nang sigi amat keluar lalu ba ambi ulih lalu ngereja ke tauka ngembuan ati ti jai. Ka ngirit bala sida Kristian barang sapa ti ngumbai Kristian deka diburu au deka ditarit pulai deka diemba ke nya reti iya tadi. Nyadi pengawa pengawa Saul tu tadi ukai pengawa ti manah paling jai. Tang Tuhan milih iya. Kitai nemu iya ngembuan nama nya ati ti jai lalu lebuh Tuhan nya tadi pegari ba mua iya dia mata iya buta. Kitai nemu jalai cherita nya baka ni gaya dia enta deh uhh Tuhan madah agi Ananias uhh nuan atau enda uhh baptis ngena ai udah nya baptis ngena roh kudus udah nya awak ke mata iya badu buta udah nya iya ngereja ke pengawa aku ngambi iya ngetat ke baka ni iya tauka pemedis ti dirasai ke iya ngema nama aku ke nya reti nya aku udah milih iya. Nya meh rasul tu dikumbai Paul nyadi ba surat pasal kereja rasul bab 16 ayat 22 sampai 24 pengawa seduai iya nya iya nya bala orang mayuh lalu ngamuk Paul seduai Silas laban maya tu seduai udah muru antu nya. Udah muru roh antu ti ba indu tadi. Udah nya bala orang nya laban tu digaga baka ke bisnes deh bala orang nya bulih duit ari indu nya. Ika tau nujum nya. Udah roh jai nya pansut dia sida nadai bekeni ka bulih duit. Enda nemu bekeni ka bulih duit agi Paul enggau Silas deka ditangkap seduai dibai lalu dijil laban ngachau ra dia. Uji kitai meratika manah-manah pengawa Paul enggau Silas tu. Orang penuh enggau Roh Kudus. Penuh enggau Roh Kudus. Lalu sida iya hakim ngasuh orang ngeruntun gari ari tubuh sida, ari tubuh seduai. Iya lalu ngasuh seduai iya disipat. Lebuh sida udah balat amat nyipat seduai iya, sida lalu nutup seduai iya dalam rumah jil. Lalu ngasuh jejaga rumah jil nya nyaga seduai iya enggau naka ulih. Lebuh jejaga rumah jil nya udah nerima atur nya, iya lalu nutup seduai dalam bilik jil ti di dalam amat, lalu nganchin kaki seduai iya ngena kanchin kayu pedis ka bejalai. Menyadi dalam Kristus, lebuh nuan ba amat ngerejaka pengawa Tuhan, reti nya nuan masuk ngagai alam peperangan roh. Sitan enggai meda kitai. Tang ukai bereti nya aku selalu nyebut baka nya, aku ninggika Sitan enggau pengawa iya enda. Aku nguji madah ngagai kitai. Iya ke temu aku pasal semua rancangan Sitan strategi Sitan kena iya ngelabuhka kitai. Aku nguji ka mendedahkan, expose ngagai kitai ti Kristian enda tau enda nemu laban pengawa pengawa kitai Kristian tu begitu iya munyi ke video ti udah udah digaga aku tauka disebut aku ngagai kitai nyingkang kaki tua ngagai jaku Tuhan tua lalu besedia deka beperang. Ukai tua diau diri dalam church ukai tua diau diri dalam rumah ukai tua diau diri ngasai ke penyamai berkat Tuhan aja nyadi nadai buah tua betul enda tua nadai buah tua semina duduk makai kenyang aja tua nadai buah tua enda tau enda ngada ke buah nunjuk ke nuan endang amat amat ngereja ke pengawa Tuhan ukai semina ba dalam mulut aja ukai semina ba dalam runding aja keselamatan ukai enggi nuan aja tang darah Jesus udah nyerekai ngagai semua orang. Nganti bala ke nerima iya aja. Keselamatan Tuhan untuk semua orang. Keselamatan Tuhan ti diberi iya ngagai kitai iya nya mukjizat ti paling besai. Kitai nemu Paul enggau Silas tu seduai disipat enda nyalah baka Jesus pedis agi pungka Jesus. Nadai kebuah orang ka malu ka ti nya iya. Nadai salah. Tang dua iko tu dipeda orang besalah. Ari mata dunya pengawa Tuhan tu salah. Nama kebuah? Laban runding enggau ati sida iya udah enda betul. Aku selalu nekan ke nya dalam video aku. Runding, ati enggau semengat nuan. Anang enda bejaga-jaga menyadi dalam Kristus. Betul nuan enda sempurna, enda tau enda minta ampun selalu. Laban Tuhan kitai Tuhan ti pengampun. Kitai enda tau enda ngingatka pengawa Tuhan lebuh nuan berasai labuh, down, berasai nya berasai tu. Kingatka pengawa Tuhan. Enti Tuhan enda sayauka aku, nama kebuah iya matika aku? Peratika manah-manah jaku Tuhan. Bangkit kitai, angkat kitai. Angkat lalu manchar kitai. Angkat kereja ke pengawa Tuhan. Angkat lalu denit kitai pala sitan. Angkat aram kitai sama ngeredak ke pala sitan. Angkat ngambi kitai bela sama mutus ke pengawa sitan. Angkat kitai muji enggau nyembah Tuhan. Amen. Peperangan deka belaku. Peperangan deka nyadi. Penyakit deka datai. Lapar pungkang deka datai. Dalam Old Testament selalu nyebut nya, lapar pungkang deka datai. Semua penyakit deka datai ngelaban nuan. Mayuh ti ke bukai agi. Amen. Selalu Jesus nyebut nya. Anang nganggap kesempatan diatu nya tadi, oh Tuhan agi nya, Tuhan agi tu. Enda. Ba pengujung jako iya enti ulih ko iya siko pan aku ngai ngeleka ko iya laban nya utai ke deka apai nya utai ke deka aku indah siko domba ti lari pan aku enda tau nak madah aku enda tau nak ngemai iya tang nya iya bisi tang pemutus runding semina nuan aja ulih madah bekeni gaya ka milih sapa amen nya alai. Betuai ke Tuhan ukai reti nya Betuai ke Tuhan ukai reti nya kitai nyamai belama. Tuhan enda beresemaya deka meri kitai penyamai nya belama iya ba dalam dunya tu. Dalam dunya. Enti kitai udah diambi Tuhan enda ngawa tu agi ba dalam dunya. Bah kati ke semaya Tuhan eh? Kingat. Lebuh Jesus ngerejaka pengawa iya, iya mandangka penusah, iya mandangka pemedis. Tang ari segi sudut ti bukai, iya madahka iya taluk ngagai Tuhan. Iya mandangka iya nang sigi Jesus endang Tuhan. Iya mandangka iya nang sigi berkuasa. Iya mandangka iya nang sigi Jesus atas Jesus nama atas segala nama. Aku meh Alpa, aku meh Omega. Aku meh keterubah, aku meh penudi. Aku meh iya, aku, ko Jesus madah. Sapa nama nuan? Aku meh aku. Tunas Daud bintang timur ke. Kitai nemu semua utai nya. Nyadi anang kitai berambi kesempatan enggau ok lah abuh baka nya lah kingat. Nuan enda tau enda bertanggungjawab ke atas pemati Tuhan. Jaku deka disebut ngagai nuan tang nuan enda tau enda bertanggungjawab. Amen. Dunya begede ke Jesus ke ingat enggau nadai kebuah aku selalu madah ke nya. Nya meh ke laban kitai bechuntoh ke Jesus. Nya meh iya ke beamat-amat ngereja ke pengawa Apai iya. Enti tua ngasai ngereja tu eh menyadi dalam Kristus ke ingat ke. Aku baru udah nerima baka ni nama ti Roh Kudus. Orang ke betul-betul ngereja ke pengawa Tuhan sida deka diperinsa. Dalam pengidup nuan, enti nuan enda ngasaika nuan uhh enda diancham orang, enda dipegedika orang, nama nya enda dikengaika orang, bisi enda betul dalam acara nuan, dalam tingkah laku nuan, dalam pengidup nuan. Bisi enda betul menyadi dalam Kristus. Nama kebuah? Jesus benar-benar ngerejaka pengawa Apai iya. Kitai nemu sitan tauka Tuhan nemu nama ti dalam ati kitai. Enti orang nya beramat-amat nya meh aku selalu madah ngagai kitai peperangan Roh Kudus nya meh utai tu ku deh. Enda nemu abis mina Jesus ja nemu ngabis ke iya. Sitan nya enda ngawa nya iya semampai baka nya iya. Iya ke ulih denyek ke iya, iya kena ulih iya ngaga strategi ngaga rancangan iya kena ngelaban. Udah nya tadi iya ke betul-betul ngembuan Tuhan nya, nya meh ngelaban ngeredak kepala sida iya laban ku Jesus madah aku datai laban deka ngeredak kepala sitan. Jesus nya jaku enti jaku Tuhan bisi ba nuan, nuan meh nyadi on behalf iya ngeredak kepala sitan, ngenyak kepala sitan. Amen. Dunya deka begedi ke nuan enggau aku. Semua ba ditu magang, ba runding magang. Ba pengujung iya menyadi dalam Kristus. Berjaga sereta bersampi ngambika kita enda kena laban penguji. Amat ati deka tang tubuh lemi. Kingat. Tetap beresampi ngambika kitai jauh ari utai bansa tu. Ba Matthew bab 26 ayat 41. Ukai reti nya tadi kitai nadai tan uhh tantangan nadai nama nya aman aja enda ukai baka nya au. Jesus madah begitu ngambika kitai bertuai ke iya. Ngambika kitai ngarapka iya siko. Ngambi kitai nama nya mangaika pengering diri empu ngagai iya siku. Nya iya madah mesti nya beresampi sereta bejaga ku iya. Laban iya nemu pengawa iya nang laban sitan ukai pengawa iya duduk ba dalam gereja baka nya udah nya agi oh ikon pansut. Ok abis tengah hari makai udah makai enta deh sembang kiau sembang kitu ok pulai. Enti ba pengidup nuan lebih nyamai agi ba pengidup nuan empu, lebih nyamai ku nuan ari nuan ngerejaka pengawa Tuhan pedis amat bisi penanggul ba dalam pengidup nuan. Kingat ke manah-manah. Menyadi dalam Kristus ngambi kita nemu pasal begedi ke ke kitai tu, dunya begedi ke kitai tu. Uji keh, ji perati ke amat. Lebuh nuan semak ngagai Tuhan, roh jai kerinti ngereja ke nuan. Mayuh macham tantangan pencobaan digaga roh jai ngagai nuan. Kena iya nama semina nyimpang ke nuan mimit aja. Enda mayuh. Ti nuan mayuh duit mayuh meh tang aku semina ka ngasuh iya nyimpang mimit aja ko roh jai ko sitan. Begitu licik ko kitai madah. Ingat meh lalu Kristus, nuan anak dikesayauka Tuhan. Nuan udah dipilih Tuhan. Angkat kitai manchar kitai, sama-sama kitai menyadi dalam Kristus taluk ngagai jaku Tuhan kitai. Besampi awakka Roh Kudus aaa netapka diri empu iya ba kitai. Nulung kitai laban Jesus madah bisi maya bisi manah iya au bisi manah iya. Aku niki ke atas ngambika penulung datai. Sapa penulung nya? Roh Kudus penulung nya datai ngagai nuan enggau aku, ku iya. Nya ke nulung kitai. Roh Kudus tu nemu semua utai menyadi dalam Kristus, utai ke deka Tuhan. 100% utai nya pakej nya ba Tuhan, 100% utai nya pakej nya ba Roh Kudus. Iya meh penulung kitai. Besampi Roh Kudus, tulung aku. Aku deka ngereja pengawa Tuhan. Baik aku mati, mati meh. Aku mati, mati untuk nuan. Idup, idup untuk nuan. Amen. Nya utai ke deka kitai. Dalam Tuhan nadai ketakutan. Tuhan deka nulung nuan enggau aku baka ke sehari tu. Kereja meh pengawa Tuhan dini-dini endur kitai dalam cell group, prayer meeting kitai, dalam church kitai kereja ke meh. Ukai kereja ke nya kitai mandang ngagai orang bukai enda. Munyi ke ba Kolose bab tiga ayat 23. Kereja ke pengawa nya baka ke nuan ngereja ke nya untuk Tuhan. Enti nuan makai nuan ngereja nya untuk Tuhan. Nuan kereja hari-hari ba kompeni nuan ngereja ke nya untuk Tuhan. Tua bebayar ke nya bebayar ke tu. Pemerian iman tua semua, semua nya enggi Tuhan. Pengidup nuan enggi Tuhan. Nadai siti utai enggi enggi nuan enti nitih ke amat. Kusung kitai tu. Puji Tuhan. Baka ke sehari tu kitai mereti Tuhan Roh Kudus deka merintah pengidup nuan, deka nulung nuan enggau aku. Betemu baru kitai menyadi dalam Kristus. Shalom.